Ini dari sini Gedé Agus, Bang, boleh. Setuju nih, Mas Gedé Agus? Iya, apa kayak kenyang, Pin? Ih, ngantre, Pin. Orang Gedé Agus. Nah, Gedé sebelumnya ada nih. Saya Jipin, ah. Gigin Jipin tulis di itu. Gedé Agus. Ini terkenal ini Agus. Oh, coba buka gini, nah, Agus. Ngomong bagus, cocok, aku agak gubul sedikit. Wah. Sing tulis, tulis gigin Pin ini, Pin. Mantap, mantap. Ya, ya, ya. Oke, Pin, ini kurnane. Adipan, kurnane. Ah, becik. Ah, becik nu tuh. Oh, bijo, bijo Jipin ini. Ada bijan Jipin. Ada apa sih? Iya, bijan bapak, eh? Hah? Aduh. Aduh. Apa? Ini. Anak sing tahu dia nih. Aduh, aduh. Kan atlu. Usia atlu, iya. Ada telu, dua. Bijan bapak ada ya? Sudah tuh. Lima. Tadi ngakuin kurang mana dia kan? Lima, kone. Hah? Bijan Jipin, eh? Oke, tuh. Nana, nana, jangan boleh. Ya, coba jangan boleh kan ini ya. Jagjagin salah. Dibohongi sih. Jagjagin. Dibohongi sih. Bilang asam uratnya baru jadi. Gitu kene, San. Amun sing bisa ngibur nilai. Nah, kan gitu. Anak paling melayu anak ditu juga tuh ada donasi. Bener, sagine bener majengan mun benar. Semua lu keduri. Nah, jadi titiang lakar mapak dumun ibu. Tuh, coba jajak, ya udah. Ini deweke patut nunas-nunas malu tiang paling belakang nunas. Kenyem ya, Pak. Kenyem. Nggih. Nggih, sekadar sapunika, terus. Ya, ratu-ratu sang rumaga, Pandita Agung, titiang parekan Palungguh Cokor I Déwa. Sané mangkin misadia nyanggra Sri Sepuda Palungguh Ratu. Sing adi. Puniki ya.